Kamiriro tikhala kucheza ndi wachiwiri kwa achiwiri a speaker kuno ku nyumba ya malamulo amene wandolemekezeka Esther Jolobala MP. Muli ndine Linda Masinga. Malawi Today. Tikulandireni programu hii. Zikomo kwambiri Linda. Chifukwa chotiyendera. Nafeso tithokoze potipasa mpata kuti tikhale tsiku la lero ticheze nanu. Zikomo. Ndithu kuchokera tsiku limwe munasankhidwa lija kufika tsiku la lero ati mangoona ndithu kuti iyi a second deputy speaker ajatu ntchito ikugwirika koma tinati mpata mpaka tiupeze tipite tikacheze nawo. Mwachita bwino. Takulandirani. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Kweni koma timafuna titamvetsa kuti titadziwa kapena kuti kodi olemekezeka Esther Jolobala ndi ndani chifukwa anthu timangoona ndithu olemekezeka aja nyumba muja masiku ambuyo mukuyimirira nkuyankhula Machinga East pano iyi ndi ya second deputy speaker komano kumakhala munthu kuseri kuja tifuna titamudziwa munthu amene. Zikomo kwambiri. Esther Jolobala ndi MP wa Machinga East. Ineyo ndine nzima yoyamba kuti ndikhodza kusankhidwa ngati phungu wa nyumba ya malamulo kuchokera ku Machinga East. Ndiye ndimachokera ku banja limene mwina silinapange pondale komanso banja losadziwika kumudzi kuja. Nde mbuyomu ndimagwira ntchito Blantyre, ndimagwira ntchito ndi a Global Group of Companies, ndagwira nawo ntchito kwa 10 years ngati accountant wawo. Ndiye nthawi zambiri ndikamapita ku nyumba ndikamaona mwina Blantyre muja zinthu zina mmene zikukhalira ndine nambo mazifunsa kuti kodi ndudikira ndani kuti akakonze ku nyumba kucha. Then maziona kuti ine ndikuoneka ngati ndikhoza kukonza koma chimene chimaoneka kwambiri chinali chionera kuti ndalezo mwina sizingatheke chifukwa choti zimafuna ma resources. Ndiye timati tikaziyangana kuti kodi apati thandiza ndani Ndiyambira pati. Ndiye ndafotokozanso kuti ndifuna kupanga ndale basi anthu ena kumaseka ena kumaziona kuti zosatheka nanga siku Malawi kunoko tinapangidwa kukhulupirira kuti munthu amene amapita ku ndale ndi amene wagwira ntchito ndi kupuma. Ndiye nthawi yako yopuma kukhozano kumapita ku ndale. Ndiye komanso anthu amakhulupirira kuti amene amapanga ndale ndi amene amachokera ku banja limene lili ndi ndalama. Ndiye ndizimene takhati kukhulupirira chifukwa chake wina aliyense akamapanga ndale chinthu choyambirira kuyang'ana imakhala budget ya campaign kuti kodi ndalama zopangira ndale zindikazitenga kuti. Ndiye chifukwa cha chimenecho chifukwa anthu chondidziwa mmene ndabadwira mmene ndakulira anthu ena amazionabe kuti ndizosatheka chifukwa chonena kuti ndinalibe kuthekera kumeneko kuti ndikhoza kukhala ndi ndalama zoti ndipangire campaign. Koma chinakulimbitsa mtima chinali chani kwenikweni? Mwanena kuti mene mati munazofusa kuti kodi ndikuyenera kupanga zinthu zimene ndine chinalipo china chake mwina chimene chinakugwedezani kwambiri kukusunthani kwambiri kuti iniyo mpaka mfike pa ganizo loti accountant ndi usiya uko ine ndiloyo. Mwini wangane ndikakhala ndimazoona kuti ndi utumiki kapena kuti maitanidwe chifukwa mutati mwafunse andale onse Malawi munomo olo ma MP amene alipo pakali pano mu nyumba ya malamulo ambiri mwina pafupifupi wina aliyense akuwuzani kuti anthu akwawo anapempha kuti awayimirire koma ine sizikanathekanso kuti anthu abwera zandipemphe chifukwa sizikanatheka kuti anthu abwera zandipemphe chifukwa choti mwina banja limene ndikuchokera ndi ndale sizimagwirizana. Munthu woyamba ku banja limene munthu woyamba ku banja limenelo komanso nzimayi ndiye ndalama alibe anthu amaona kuti yes nditayamba kuchilankhula kuti koma ineyo ndikumva ine ndimachimva kuchokera pasi pa mtima ndithu ndimamva kuchokera pasi pa mtima panga kuti inetu ndikhoza inetu ndingati ndimachimva chimenecho ndiye zakhala pansi nkuzaona kuti kodi ndiye kuti anthu amene akhoza kumakhala maudindo andale ndi okhawo amene amabadwa ku banja lolemera nanga mabanja amene ali osauka ana awo amaphunzisa kuti adzakhale ndani kwambiri. Ndiye ine namba kuziona kuti ine ndikuona ngati ndingathe ndisaziyang'anire pansi chifukwa chokuti ndilibe ndalama.
ndiye ndinayamba kumagwirisa ntchito salary yanga ndikalandira kumagwirako ntchito zina ngati kukonza mjigo kukapanga kabuliji munayamba musanasankhidwe ndinayamba ndisanasankhidwe basi kumathandiza fa ndikugwira ntchito ndikochepa kamene ndimakhala nako ndimakwanisa kungothandiza komwina anthu ongozitizungulira ku nyumba kwa amayi yanga ongozungulira kumeneko mwina mutha kwagayirako kenakake khaya kwathandiza sopo khaya kwathandiza kajakulira koma anthu ochepa ndiye ineyo ndimagwirisa ntchito malipiro anga kumapangira kampeni ndipo sindinasiye ntchito ndinakhala ndikugwira ntchito nkhani za ndale ndimazipanga loweruka ndila mulungu ndiye kuti lolemba ndimapezeka ndili mu office tinafikira mpaka kukavota mu chaka cha 2014 sindinasiye ntchito chifukwa chonena kuti wani ndikanasiya ntchito ndiye kuti sindikanathanso kuti ndizipeza ndalama yoti ndizipangira kampeni ndiye ndimagwira basi ndikalandira salary yanga basi kumagwirisa ntchito kumakonzerako zinthu zina ndi zina zimene neyo ndimakwanisa ndiye ndine nzima yoyamba pamene ndimayamba ndalezi anthu sana anali akukayika chifukwa panali patatha zaka 50 chilandire nofulo zilamulira tokha ngati Malawi constituency imeneyi ikungovotera abambo ndiye anthuso amaona kuti ndengati takhati kuvotera azibambo kwa 50 years akufuna chani nzima iyo koma kuoneka kuti siti kusuntha kweni ndiye awawa akachitapo chani ndiye anthu anali ndi chikayiko koma ine ndimalimbikira chifukwa ine ndimakhulupirira kuti ineyo ndimakhulupirira kuti anthu atangondipatsa pemphero langa lilali loti anthu atangondipatsa mpata koma ine ndikhoza kuwatumikira bwino anthu asayang'ane za umphawi wanga anthu angondiyang'ana ine andipatse mpata ndigwira ntchitoyo mulungu anayikapo dzanja ndipo anthu akumachinga East anavotera nzimayi koyamba mu chaka cha 2014 mpata ujata ndipasa ndinaona kuti mpata umene andipatsawo ndikapanda kugwirisa ntchito bwino ndiye kuti sogolola atsikana ndi azimayi ena ndikhoza kuliwononga ndiye ineyo ndinagwira ntchito mozipereka mmene ine ndingathere ndikugwiranso ntchito ndi anthu aja popanga zinthu poyera kuti azitha kuona kuti tikutha kupangako zinthu zina chabwino zinthu zina sizinatheke koma ndi ndalama zimene timakhala nazo za CDF zija kuona kuti tikutha kumagwira ntchito tonse pamodzi kumasatira ndalama ija ikuyenda bwanji tapangako izi zasala ndi ziti ndiye tinakhulupirira kupanga zinthu poyera komanso constituency yanga ndi constituency imodzi yoti ineyo mukabwera mukaona kuti ife kwambiri tinapereka mphamvu kwa anthu so nkhani zachitukuko kwamasogolera kwambiri ndiye DC ineyo kwanga kumangokhala kuona kuti mwina kungosayinapo pa fomu imene imapita kwa DC kusonyeza kuti chitukukocho ndikuchidziwa ndipo ati pa ADC potagwirizana kuti tiyambire ndi chitukuko chimenecho koma kwinako ADC magwira ntchito ndakwa DC aja mpaka ukafika kuti chinthu chija chatheka ndiye chifukwa cha mmene ndinagwirira ntchito teremu yanga yoyamba ya 2014 ukafika 2019 zinapezeka kuti 2019 anthu anandisankhanso ndipo ndinapitiriza kuwatumikira panalibe kusintha koma kuwatumikira chimodzimodzi 2025 andisankhanso kubwera moti ineyo pamene tikulankhulana pano ndimafuna kuti anthu akumachinga East amve komanso Amalawi onse amve kunena kuti tikampanga support MP wathu ndikugwira bwino ntchito zimathandiza kutukula miyoyo yathu ku constituency pano ineyo ndimafuna ndathokoze anthu akumachinga East chifukwa choyika chikhulupiriro pa munthu amayi pamene ma constituency ena mpaka na lero amaonabe kuti kuyika nzimayi ndiye kuti constituency yawo singatukuke ndimafuna ndauza amene kuti akusemphana ndi zambiri akubetsa amene akubetsa chifukwa lero ngakhale mabungwe akumafuna kumagwira ntchito kwambiri ndazimayi koma chimene timafuna kuti tisindike kwambiri ndichonena kuti nzimayi akapatsidwa mpata kuti agwire ntchito ina iliyonse kaya ndi mu office kaya ndi akundale amayigwira bwino ntchito ija ndipo anthu amakhutira ndemboni ndineyo ndiye kubwera kachitatu 2025 ndikumene mwakumanizana nazo mpaka na second deputy speaker ndikupezana zoona tinaona tsiku lija pa 29
Oktoba mene zimachitikira nyumba moja kuti iyayi anthu amene amakhanga amapikisana nawo pa mpando umene uja napeza uli chakumapeto iyayi awo asiya awo akuti abasi sapanga nawo inu nkumadusa maitanidwe ajatu mpaka na akufika ato kumeneko munachilandira bwanji nthawi imeneyi? Ndinathokoza Mulungu kwambiri chifukwa chonena kuti wani sindinayembekezere ngakhale maganizo analipo kuti nditumikire ndiime nawo koma sindinachiyembekezere kuti ndikhoza kuwina. Ndimafuna ndithokoze Mulungu chifukwa chakulola kuti ineyo ndikhoza kutumikira Malawi pa udindo umenewo. Komanso zitayamba kumveka pa masamba mchezo kuti ndikuyimira ndimatha kumayang'ana zimene Amalawi amalankhula kuti Amalawi akamandiona amandiona motani. Ndiye zimene ndimawerenga pa masamba mchezo zinandilimbikisa kuti ndipitirire kupikisana nawo mpaka nakukafika kumapeto. Nde tikamanena kuti Mulungu anandimenyera nkhondo nde timanena no kumene mukunena kuti anthu ena anasiya kuti sindipitiriza mpikisano ndiye nkhondo ya Mulungu imene kuchokera tsiku imene lija takuona ndithu kuti mwayendetsa zokambirana nyumba maulendo angapo ndithu sitingathowerenga komano ntchito yokhanga kuti ife kuno tikamaona pa jampira amaona ndamene akuonerera osati amene ground. Inuyo ground muja sikumveka motani? Choyambirira ndinene kuti zikumveka bwino, tayamba bwino ndipo kuti zitheke tagwirisa ntchito zimene takhala tikuona nzathu akuyendesera nyumba ija mbuyomu. Chifukwa mukaona bwino chisankho chikachitika sipamakhalanso kuti mutha kupasidwa upangiri wina uliwonse nthawi imakhala kuti palibe ndiye kuti ntchito imayambika. Nchifukwa chake nthawi zambiri mwina kumakhalabe kovutirapo nthawi zina kuti munthu wangobwera kuti ukuyamba kukhala MP ndiye mwina akusankha usogoleri pa usogoleri wina uliwonse khapa speaker khapa deputy zikhoza kukhala zovuta kwambiri ndi pakhoza kukhalabe zovuta. Manduza nzanga wina kuti dziko la kwawo atasankha speaker ndi ma deputies yawo atayamba kukumana zinakanika kuti nyumba ipitirire ndipo nyumba inazayamba imisidwa kwa mawiki awiri kuti anthu apite ku training akaphunzire ntchito. Komano chifukwa chonena kuti nthawi imene ndatumikira ngati MP mu zaka 10 ndinali wozipereka pa ntchito yangayi. Komanso nthawi zonse ndimaonesesa kuti parliament ikakhala kuti kukumana ine ndili nyumba moja ndikwayimira anthu akumachinga East kaya ndi ku committee ndiye kuti ndili kumeneko uteko mulati muyangane ma register pano pa parliament simona jombe sinna jombepo olo kamodzi olo speaker amene apita amene analipo amatha kudziwa kuti tikanakhala kuti timapereka mphoto ya anthu amene sana jombepo olemekezeka mukanalandira nawo mphoto imene. Ndiye chifukwa chakulimbikira kumeneko kwandithandizira kuti panopa ngakhale ntchito chatangoyamba kumene koma zatheka ndithu kusogolera nyumba iyi. Nde zolakwika mwina sizingalephereke patali koma tili ndi chikhulupiriro kuti kumene tikubwerako tichita bwino kwambiri ndipo Amalawinso okha amene amatsatira nyumba ya malamulo aona kuti akutha kutumikiridwa bwino kwambiri. Nkhani yabwino ndithu ngati second deputy speaker kapena kuti achiwiri kwawo achiwiri wa speaker nyumba ya malamulo nokhaso mukuyimira chipani cha UDF nyumba moja komanso muyimira chipani cha UDF nyumba moja komanso muli ku constituency kwanu ntchito kumeneko pamene papa ndi udindo wanu watsopano wa second deputy speaker mukumayigwira bwanji ntchito yanu kuonesesa kuti mwina pakhale kusatenga mbali kapena zonse ziyende bwinobwino mezi kuyena kuchitika makamaka nthawi imene yaphungu akuthirapo ndemanga mmakhala mukuyitana akuti mukumachita motani balance pa Chingerezi? Choyambirira anthu ife tikuchokera ku zipani koma ngakhale tikuchokera ku zipani tikasankhidwa pa udindo wa speaker timayenera kuti tikonde wina aliyense posayang'anira chipani chimene yakuchokera chifukwa wina aliyense nyumba muja akuyimirira anthu adera kumene wakuchokera. Ndiye timayenera kuti tisaonese kukondera kwa mtundu wina uliwonse. Nyumba ija ili ndi malamulo oyendesera nyumbayi
ndipo chimene ife timapemphedwa ndi kusatira malamulo oyendesera nyumbayi. Ndi ukakhala kuti ukusatira malamulo oyendesera nyumbayi zinthu sizivuta chifukwa umadziwa kuti apa ndikuyenera nditani. Ndikupasani ngati chisanzo, ngati phungu wa nyumba ya malamulo wafunsa funso kwa anduna ena aliwonse, malamulo oyendesera nyumbayi amanena kuti anduna akayankha funso limene lija pakuyeneranso kuti pasankhidwe aphungu atatu amene atafunse mafunso ogwirizana ndi funso limene phungu woyamba uja analifunsa. Nde kubalansa sikuvuta, munthu umangotha kungoona kuti okay ndekuti apapa amene funsoli likuchokera mwina kumbali ya munthu wa opposition. Ndekuti ngati wafunsa ndo wako opposition tikamasankha kuti anthu atatu amene amaonjezerako ndekuti tikhoza kusankha mbali ina yawiri uku mukasankha mmodzi ndekuti ndi mwini wake wafunso uja mwa balance. Timangoona atu mukamachula kuti constituency yakuti kumangoti mwina atu angoloza kuti fota anthu owayimirira kapena anena kuti ndiyange pamakhalaso kuona ndithu kumakhala kuona ndithu kuti zizioneka kuti sukukondera mbali zonse ukutha kuzisankha bwinobwino chifukwa ukakondera mayembitu amadzuka kuti mwatenga mbali imodzi mwasankha mbali imodzi koma mukutitaya mwe mutha kuona kuti tikumatha kutenga mbali zonse bwinobwino. Ndipo mu nthawi yathu imene tatumikirayi tachita ndithu ngati muli zolakwika zina ndi zina ndikuti tichita kuzikonza kuti ulendo wina tikamazabwera tizatumikire amalawi bwino. Tikucheza ndi olemekezeka Esther Jorobala amenewa ndi phungu wa dera la Machinga East komanso makamaka tsiku lalo lucheza nawo ngati second deputy speaker kapena kuti wachiwiri kwa wachiwiri wa speaker wa nyumba ya malamulo. Mukuonerayi ndi Parliament Television komanso mukutitsata mwina pa Parliament Radio, Parliament of Malawi Facebook page komanso Parliament of Malawi YouTube channel. Tingoti tiyendipirizo khali modzi pamene tikuchezabe ndi olemekezekawa. Tikulandianiso pamene tikupitiriza kucheza ndi olemekezeka Esther Jorobala MP, second deputy speaker wa Parliament ya Malawi. Ndi pamene pa takamba nkhani ya balance tibwereso ku moyo wanu ngati munthu. Ndinu wandale komanso ku nyumba ndikukhulupirira kuti anthu ndithu aliko amati amayi udindo wa umayi uja munausenza ndithu mmayenda nawo pena paliponse. Mumagwira bwanji ntchito yanu ngati munthu kuti kumbali iyi ziyende kunyumbaso zonse ziyende? Choyambirira ndichonena kuti azimayi onse amene amagwira ntchito ma office osiyanasiyana kuphatikizirapo mu office ya ndale amayenera adzidziwa nthawi imene akhoza kupanga chinthu chawo. Ngati tili ku parliament kuno tikupanga za parliament, tikapanga za parliament tikasogolera nyumba ija tikatuluka tikanyamuka kupita ku nyumba tikangoti talowa stepe kulowa mnyumba tipasanduka nzimayi wa nyumba ndiye kuti pamenepo tipanga zinthu ngati mzimayi wa nyumba mayi wa ana komanso munthu amene ali ndi abale osiyanasiyana. Ndikuti pa nthawi imene zimangofunika kugawa bwino nthawi yako. Pa nthawi imene ukupanga za parliament upanga za parliament, sungati uchoke ku parliament ndiye upite ku nyumba uzikapangaso za parliament. Ndikuti pamenepo moyo wa banja upezeka kuti watani wayamba kusokonekera. Komanso nthawi zina munthu makhala ndi abale amene amafuna thandizo lako olamafuna kupezeka kwako ndekuti ukapanda kuigawa bwino nthawi yako zimapezeka kuti zinthu zikusokonekera. Koma nthawi ukayigawa bwino inu mukudziwa kuti tikamapanga parliament amanenera kuti parliament izayamba siku lakuti izathanso tsiku lakuti. Ndi zimene zija zimatithandiza kupanga plan kuti ndekuti siku lakuti ukafika siku lakuti ndikakhala kuti ndili ku parliament ndipanga ku parliament. Ndikuti kuchoka masiku enawo kupita uko ndikakhala kuti ndili ku constituency. Masiku enawo mwina ndikuyendera anthu, mwina ndili pa khomo ndili ndi ana. Mmenemo ndi mmene timapangira koma chachikulu kugawa nthawi kuona kuti zinthu zisamakolane nchifukwa chake zimafunika kwambiri kuti amalawi adziwe kuti aphungu a nyumba ya malamulo akabwera ku nyumba ya malamulo tiyeni tionesese kuti tikuwapatsa mpata
kuti aphungu amenewa atiyimirire bwino fa kusapezeka kwa phungu wina aliyense ku nyumba ya malamulo kumapangisa kuti anthu akwawo asayimiriridwe nthawi imene phungu amene amayenera kuti apemphe mavuto akwawo ndi imenenso anthu akukosiyonse kuti amuyitana kuti bwerani tizakhale nanu pamaliro bwerani tizapange anthu adziwe kuti spika wa nyumba ya malamulo akamalengezesa kuti nyumba ya malamulo ikumana kuchokera siku lakuti kukafika siku lakuti timafuna kuti anthu adziwe kuti masiku amenewo alole aphungu wa nyumba ya malamulo abwere ku nyumba ya malamulo nda Malawi omwewo amene amayitana aphungu kuti adzipita nthawi imene azinzawo kukumana kupitanso kukosiwense kuti akapange ntchito zina inde ntchitozo ndizofunikira koma mwalole aphunguwo atume munthu wina azayimirire iwowo akhale kuno ku nyumba ya malamulo akapita kumudzi kuti akakhala ndi anthu mu nyumba ya malamulo mukakhala kuti mulibe anthu okwanira amalawi amadandaula kuti aphungu a nyumba ya malamulo sakupezeka mu nyumba ya malamulo akujomba pamene amalawi omwewo ndi amene awayitananso aphungu awo kuti akakhale nawo limodzi pa zochitika timafuna tapempha amalawi kunena kuti nyumba ya malamulo imakamba za mavuto awo nyumba ya malamulo imayang'ana za miyoyo yawo alole aphungu a nyumba ya malamulo amene ali m'madera mwawo kuti nthawi zonse pamene nyumba ikukumana aphungu amenewa apezeke ku nyumba ya malamulo ndi chimene iwo anasankhira ayi uthenga ndikuphupero wafika wathamanga umene zikopo mbiri chabwino tikaona ulendo wanu kundale mwanena kuti munasankhidwa koyamba ngati MP kuyima kwanonso koyamba kumeneko 2014 kufika tsiku la lero kumbuyo kuso chakumbuyo kumona zakamba poso zonena kuti pamakhala ndithu mavuto awiri atatu ndimafuna mwina mutango ndibweretsa ku ulendo wanu wandale ndiye tione kodi ndi mavuto anja amene mwakumana nawo mu ulendo wanu kufika tsiku la lero ndipo zimenezozo zakufikisani potani inuyo mukuyima kwanu kundale chabwino ulendo wanga wandale wakhala ulendo ovuta kwambiri chifukwa choti mene nanenera muja kuti ndine mzimayi woyamba nditayamba kuti ndikuyima mundale panali zitonzo zochuluka chifukwa anthu samakhulupiriranso kuti ntchito imene ndikhoza kuyikwanitsa chitonzo chimabwera kuti ndine mzimayi chitonzonso chimabwera kuti ndilibe ndalama kapena kuti ndikuchokera ku banja losauka limene lopanda ndalama limene ndi nkhani za ndale sizikugwirizana komanso mkatikati mwa mpikisano umenewu mumapezeka kuti anthu amangosankha kuti anyazise mzimayi ndicho linga choti mzimayi uja akhumudwe akakhumudwa angozisiya akhale pansi iwo aja apeze mpata azipitiriza nde ine zonsezo ndakumana nazo koma ineyo chifukwa choti chiyambi changa chinali choti ninachimva kuchokera pasi panga pa mtima nde ine sinasiyetu amata akanyoza ine kumangopitabe umakhala ngati fiwelo akanyoza ine kumangopitabe akatatele ine kumangopitabe ndipo zimene zija zinandipangitsa kuti ndikhale munthu olimba ena amanena kuti olimba mtima koma ine ndimati olimbika pa ntchitoyi zinandipangitsa kuti ndikhale munthu olimbika chifukwa nditapambana koyamba ndinakhala pansi ndikuona kuti alipo anthu ena amatha kuyima katatu koma usasankha koma ndalama linazo amachokera ku banja lotchuka kudera kwawoko koma kupezeka kuti sizinatheke ine mwana wa mpandazina ine mzimayi amene anthu amaona kuti mzimayi sangakhale mtsogoleri wabwino koma anthu atandipatsa mpata ineyo ndinakwanitsa kuonesesa kuti zimene anthu amaganiza ku constituency kwanga kuziye zoti mzimayi amati yayikazi siko kangolo zimene zozo pofika na lero ku constituency kwanga simuzamvaso zokuti yayikazi siko kangolo kumeneko ngolo yako yayikazi yako kangolo kumachinga east ya kutoka 2014 kubwera pano teremu yanga yachitatu munthu amene sana chite bwino anthu sangamusankhe sizingatheke nde kundisankha katatu ndi chisimikizo chonena kuti anthu aja ndimatumikira bwino ndipo anthu akumachinga east ndi mboni kuti ineyo ndimatumikira bwino ndikuyigwira ntchito kusankhidwa kwanu katatu ngati phungu wa nyumba ya malamulo machinga east kenako kusankhidwa kwanu ukuku kuzabwera pa Chingerezi tenena kuti icing on the cake kubwera ndi udindo umenewo wa second deputy speaker uthenga wanu kwa amayi kapena atsikana kunjako mwina amene akufuna nawo atachita nawo zandale maudindo ku ndale
kapena mwinaso mwina ndi maudindo mwina ndi mwina amenenso mwina akumana ndizo khanga zowaphinja kuti ndi nzimayi umwina wafika ponena kuti ndikhala pasi muwauza zotani inoyo choyambirira ndimafuna ndikambe ndi azimayi komanso atsikana kunena kuti mu china chilichonse chimene timapanga kandi ku ofesi kandi ku skulu kandi pena paliponse pamene tikugwira pamakhala zabwino pamakhalanso zoyipa kapena zopweteka ndiye ndimafuna ndalimbikitse kunena kuti pamene akudusa m'mavuto pamene akudusa mu chitonzo atsala pang'ono kuti akapambane ndi sinthawinso yoyang'ana mbuyo kuti ndingosiya iyayi akuyenera kumapita chitsogolo. Inalipo nthawi imene ineyo ndimati ndikabwera ku kampeni yanga kungoganiza amene ndanyozedwera kuyamba kulira koma ndimalira kuseri kwa chitseko ine kuyamba kulira winalisa saone kulira kupukuta misonzi mawa mwake ine ndili pansewu ndikupita kukapangaso kampeni. Ndiye amayi komanso atsikana ambiri amabwerera pambuyo makamaka ukuku kundaleku chifukwa choti anthu ambiri amayankhula ma speech kapena zolankhula zazo zimakhala zonyazisa azimayi usogoleri wa azimayi kumunyazisa azimayi kumutchula azimayi mayina osiyana nthawi zina soto anthu amaona ngati kuti azimayi amene amapanga ndale ndosakwatiwa moti azibambo ambiri ena azikazi awo amalesa kupanga ndale chifukwa cha mavuto amene amapezeka mmoyo wa ndale. Komano ndimafuna ndalimbikitse kunena kuti nthawi ina iliyonse pamene munthu ukukumana ndi mavuto ochuluka ndikuti wasala pang'ono kuti uboleze zingofunika kuti tizikhulupirire ndipo kuti tilimbikire. Ineyo ndikamaziona lero kuti anthu andisankha kachitatu ndabwera ku nyumba ya malamulo ndikundisankha kukhala second deputy speaker ine ndikuona kuti ndi ulemu waukulu kwa anthu akumachinga East komanso ndi ulemu waukulu kwa azimayi amene akundionera pano iwo wonso angathe ine sindinaganizeko kuti siku la lero ndikhoza kukhala pamene ndili pano koma mwina Mulungu yekha chifukwa anatibisira mawu lathu amadziwa kuti ulendo wanga ndizawuyenda motero koma zandithandiza kuti ndikhale munthu olimbika. Ineyo ndi munthu olimbikira sindibwerera pambuyo yayi ndimafuna kuti ndikayiyamba ntchito imalizike imene ipite mpana kumapeto so ndiye anthu amadziwa komanso ndi amika Malawi nthawi imenenso ndimayimira ndimatha kumasatira zimene Malawi akulankhula kuti ndione kuti koda Malawi akamandiona amandiona kuti ndine ndani koma naona ndithu kuti mafuno abwino ndimaona ina kunena kuti tangotilo ife tizangovota nawo ena amati naye akakhala pa second deputy speaker po atilankhulira ndani kusonyeza kuti Malawi ambiri amasatira nyumba ya malamulo nde zimenezo zinandipangisa kuti ndikhale munthu olimbikira. Tathokoza kwambiri madam kuti pasa mpata kuti tibwere ticheze nanu tsiku la lero makamaka chisankhidwireni kumakuonani ndithu mpaka nofika tsiku la lero kumati ntchito ikugwirika. Zikomo kwambiri. Ineyo ndikufuneni mafuno abwino munthawi imene mukhale mukugwira ntchito yanu ngati second deputy speaker term yanu 2025 mpaka 2030. Ndathokoza. Zikomo kwambiri. Mafuno abwino. Zikomo. Ameneyo ndi second deputy speaker Parliament of Malawi olemekezeka Esther Jolobala MP amenenso ali phungu wa dera la Machinga East kutifotokozera ulendo wawo pandale kuti kodi zinayamba bwanji pakadali pano zinthu zikuyenda bwanji komanso kulimbikitsa amayi ndi atsikana kunjako amene ali ndi chidwi chofuna mwina kutenga nawo mbali kundale kapena madera osiyanasiyana maudindo osiyanasiyana. Kufika siku lina medi zakhale sori kubwera ndi program ya exclusive interview ine ndi Linda Masinga.